Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, sobat YouTube semua. Kali ini pakai bocah mau menunjukkan bagaimana cara menyembuhkan ayam yang sedang terkena flu dan batuk ya. Karena di musim dingin kayak ini kebanyakan ayam terkena penyakit seperti ini. Kalau di sini biasanya ketuturan, sob. Ketuturan ini. Untuk cara menyembuhkannya, pakai bocah. Biasanya cuma pakai ini, bawang merah, jahe, sama kencur ya. Untuk cara memberikannya, kita tinggal diparut aja ya. Kayak ini parut biasanya ada di dapur, pasti kalian juga punya. Oke sob, ini hasilnya. Kemudian untuk memberi langsung kepada ayam, kita cukup sedikit aja sob. Nah ini sob, cara memberikannya sedikit-sedikit aja sob. Ayo makan, ya sembuh. Untuk pemberian cukup 2 kali saja ya. Semoga lekas sembuh ayam. Itulah cara saya untuk mengobati ayam yang sedang terkena penyakit sob. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.